No, sir! But don't know what kind of big dirty purple costume that Salima wear come my people dem dance last night. So, fi ever one big dirty malnourished Barney. A what the... If I laugh, I still found. One of the peaches. Dark Face, a weh yuh a go? Yo, yuh waan see a cut, mi a cut lef yuh, yuh know. Mi tired a yuh, bring back two patty fi mi when yuh a come back. My girl, mi nah come back. A lef mi a lef. Dem mek yuh pack so much. Yuh nuh understand what mi mean by lef. Dark Face, a carry mi go pon weekend, peaches. Dark Face. Every day mi a go pon, mi a lef yuh, my girl. Mi nah come back. What yuh seh? Tired a yuh now, man. Every day yuh siddung pon di phone a chat people business wid careless speeches. Yo, mi waan better fi miself. What yuh seh now? Yo, mi cyaan bother talk so much time. Yuh a go lef mi? Yeah man, mi a lef yuh, man. But yuh nuh get permission fi lef, so how yuh a lef? Dash out, seh mi a big man, yuh know, mi nuh need no permission fi lef somebody. No, no, Dark Face. A nuh so dis ting work, yuh know. In order fi a lefing be successful, di two people dem inna a relationship haffi plan fi lef. Dark Face, mi nah lef yuh. Yo, dash out, yo, yuh need fi build more. Dash out, I seh, Dark Face, like how foot is to foot bottom. Dark Face, mi need yuh body more than how broke Jamaican need visa fi go a foreign. So anywhere yuh a plan fi go, just mek reservation fi two, cause mi nah lef yuh.